Report landeke talimva mmene linakambira mulimo semo anthu pano tabweretsa ma videos osiyanasiyana amene wina aliyese amayika pa maganizo ake chifukwa chilichonse chimene chichitika wina aliyese amakhala ndi kaganizidwe kake mmene akuganizira. Ndiye ena tinabweretsa maganizo awo apa, ndiye pamanso tilinso ndi maganizonso a enanso amene wawa nawonso akufuna ayike maganizo awo mmene aona report licha. Inunso maganizo anunso muyikaso mu comment section imonso ngatinso muli ndi maganizo inuyonso mufuna muyike mu comment section ndipanga video mutipatsenso ife tiyikaso apapaso. Today mulimo semo guys, thank you so much Malawian Cameras. Choyamba chawezi report latuluka ndipo a president ati asanalandire ayambeka ya komiti alipereka ku dziko kuti akaliwerenga report licha kenaka a president yo alandire. Mukuona bwanji pamenepa zina longosoka bwino bwino Deusi, ndipo utenga umene unadipeza ndili malo ena ndikucheza ndi anyamata akuti ayi report lichata kuti lapsha lituluke komano a president anenaso kuti lisadapite kwa iwo akuti alipereke kaye ku dziko. ena akamanena kuti I think masamu chaba amenewo president amene apanga institute commission of inquiry nkutheka naye ataliona kale akutero. Deusi, nziwezo zimene macheza ndi akuntaja you know Wellington. Yes. Ndeti makamba kuti mukumbukira akakale tsiku lina anthu mene ankalena kuti achakwera adwala iyi akuti mkono wawo wavuta kena kwa anazaona atulukira ku gulu akuchita ngati mafiso choncho anthu akuti ayi apa Jackson. So you see chimene chimachitika ndi dziko lapansi amakamaka kwathu kuno kumalezo kuti timafuna kumva zimene ife tikutani tikufuna. So sitifuna kuzilandira zinthu mene zilili Angereza mati at face value mene zinthu zozilili aliyese afuna ayikepo mmulomo wake. So ife tingokambapo nkhani tsiku lalionera kuti ayi atanena kuti a president report yo amva kuti ili ready ipite ku gulu ku dziko la Malawi iwo anena kuti ayi musadandipase because lamulo limenena kuti report yo amene kuti apase iwo koma akayangana nature kapena kuti nkhani imene idayambira kumwalira kwa Chilima ndi gulu limene ali nawo limodzi komanso zimene zakhala zikukambidwa kuchokera tsiku limene anati ine report isabwere kwa ine. Koma nkuteka malidziwa Yeah, Deus zimene nkuteka kuti iwo being somebody amene anapanga institute Yes. commission of inquiry nkuteka mwina anamva mphekesera kuti Deus akukanga tiri palibe tisayike maukamwa ene achi anena kuti report ili adanena kuti report ili musadandipatse ineyo ndisadaliwerenge auze na Malawi adziwe zimene mwapeza mukauza Malawi zimene mwapeza kenako mukhoza bwera kuzandipasa ine amachiti ndiye samachitira nkhani yonena kuti azayamba kunena anthu kuti ayi mwachosamo Chingereza yake mmatero mwachita doctor ameneyo asinthapo mwasinthapo zinthu mwachosamo mapeji ena la ku German lija. Yes. Kunkamveka sombe kuti panga sense yayo khangati lagwidwanso khangati. That's it. So ndimaona ngati kuti a president adachita bwino kwambiri kuti achose mphekesera achotse chikayiko komanso abweretse chikhulupiriro pa ntchito imene ma commissioner 19 amenewa adagwira pofuna kuonesetsa kuti adziwe chenicheni chimene chidachitika pa ngozi imene. Mwina kungowakumbutsa anthu ena mwa anthu amene ali nawo mu commission of inquiry imene mwina ndani tinene kuti oyambirira tikamba nkhala pa mpando amene ali Justice Jaba Alide amene ndithu ndi judge wa ku high court ku judiciary kumeneku ndi amene achakwera adamusankha kuti akhale wa pampando wa commission imene tukambamo za Dr. Mary Nkosi. Dr. Mary Nkosi adakhalapo deputy reserve bank governor wa bank yaikulu kwathu kuno ku Malawi. Tukambamo mmene muza Monsignor Patrick Tawale amene wandithu ndi wankulu so ku mpingo wa Chikatolika adaliso momwemo. Tukambamo za Bambo Sunduzoyo Madise nawonso ndithu ndi lawyer kamena kuti judge so naye pano ndi lecture sorry ndi masokoneza ndi Dingiswayo koma ndikambe za Asunduzoyo ndi lawyer ndi mphunzitsi wa zamalamulo and is a deputy vice chancellor ku University of Malawi. Yes. Very good Deus. Tukambamo so menemu za Inkosi Yamakosi Mberwa the 5 Inkosi Yamakosi Mberwa yaki number 5 the 5th amene wandithu adaliso momwemo. Tukambamo menemu za senior chief
Makwangwala imene ndithu ni mfumu yakwawo kwa Achilima ku Ntcheu. Izi zidandisangalatsa kwambiri chifukwa ndimacheza ndi impi wawo mmodzi. Tsiku lina ripoti itatuluka manena kuti Chawezi Senior Chief Makwangwala si munthu wadzibwana. Pakanakhala kuti padali chilichonse chokayikitsa Senior Chief Makwangwala akanatuluka poyera kunena kuti izi nzibwana zochitika basi. Inkosi Makwangwala. Exactly. Anthu amanena kuti mafanana. Awandinuyo. Nthawi inakatha Makwangwala muri wayo ile sa Makwangwala. Chabwino. Nditudi nofani ngonena izizi kunena kuti tikugambamo za anthu amene anali mu commission imeneyi. Kunena kuti angakhale anthu ena amafuna azilankhula chipongwe kuti anthu asadagwire ntchito yabwino. Ndikutchula dala mayina awa kuti anthu adziwe kuti kodi mudali ndani. Senior Chief Makwangwala ya ku Ntcheu kumene kumachokera Achilima. Ndipo pamene pachakwera adaganiza bwino kwambiri. Adaganiza bwino kwambiri kuti ku Ntcheu koko. Tione mwina kwinako. Tisanambe uzukuta koma ndipati ndingozukutiratu. Adaganiza bwino kwayika Makwangwala ochokera ku Ntcheu kwawo kwa Achilima. Komanso ndimakambapo kuti impi yawo imodzi ndimacheza nayo ndi professor wa ku University of Malawi. Sinditchula dzina amandiuza Chawezi Senior Chief Makwangwala alibe zibwana. Mukanakhala kuti munali zibwana mu commission ndi ntchito yonse akadanena kuti izi zuchitikazi nzibwana. Koma ndithu timanenapo kuti iwowa adali momwemo. Munali Justin Mkandawire amene so munali so retired brigadier Mituka amagwirapo ntchito ndithu ku Malawi Defense Force adali momwemo. Tukamba za Professor Nyengo Mkandawire, Mai Emi Kalia amene ali ku civil society adali momwemo. Tukamba amene muza Mai Ruthi Mwandira komanso Judge Paul Chiwota amene amathandizira ngati secretary olembera wa committee imene. Exactly, wa committee imene. So mukoza kuona kuti Deus munali anthu akuluakulu amayina awo a experience amene agwirapo ntchito kwathu kuno Malawi. Nchifukwa Dr. Chakwera adakhulupirira kuti anthu awawa tikapatsa ntchito imene yofufuza kuti kodi chidachitika nchani adipatsa zakupya ndipo dziko likhoza kukhutira. Mwachidule Chawezi tiyambe ndi mafunso amene amayankhidwa ndi ripoti ili. Yes. Kodi amene adalamula kamene kupempha kuti pa tsikuli Achilima agwiritse ntchito ndegeyi ndi ndani? Nkhani yonse Deus idayamba ndi kunena kuti Dr. Chilima adali ku South Korea. Mukudziwa inu adafika kuchokera ku South Korea. Atafika adapezeka kuti adafikira ku Chileka Airport. Ndege imene atakwera atatsika ku Chileka Airport maliro a bambo Raf Kasambala. Tingoyambira nkhani pa njira foti ndi yaitali. Koma tikusosola anthu akuidziwa bwinobwino mmene nkhani idayendera. Maliro a Raf Kasambala adali ku Chalichi cha Katolika chili pa Siyaya apa. Ndi Achilima atafika ndege yawo ku Chileka Airport. Adanena kuti kumaliro kosindipita nawo ku Nkhatabe koma ndikhoza kusazikana ndi akasambala kuchileka popeza anyamukira kuchileka konkuno pa ndege ya MTF. Ndi Achilima akuti amadikirira kuchileka kuja uku ndekuliso ndege yoti iwo akwere alumikize ikasiye ku Lilongwe kudani ili pa bwalo pacha. Ndi ataona kuti nthawi ikupita convoy yonyamula maliro akasambala sikufika akuti misa ku Chalichi cha CIH idachedwa. Kena kwa Achilima nango ande basi tu ndikunyamuka tiona tipanga bwanji. Achilima anakwera ndege imene amachoka nayo ku South Korea kupitilira kupita kuti ku Lilongwe kwatera. Kenako maliro adafika ku airport kucha adanyamuka ngati banja operekeza adaperekeza kumapita ku Nkhatabe. Kenako madzulo akuti Achilima nimene ndo amakambo ineyo ndikuona ngati ndipite kapena mara ndisapite. Kenako akuti bwanji mupite akazanga kuauza Mai Mere Chilima mupite ndinu. Ndi Mai Mere Chilima akuti yayi inetu sindikwanisa kupita ndikulemba doctoral thesis akumaliza PhD yawo ndi akuti assignment ili juu mawa ndikuti ndipite zindisokoneza za sukuluzi sindikwanisa kupita. Kena kwa Achilima akuti achabwino adakhala. Kena kwa mamveka no manongono kuti anasapangano decision yokuti ndipita koma kaganiza zokuti apite pa galimoto. Umboni umene waperekedwa mu report imeneyi ndi ogwira ntchito ku office kwa Achilima amafuna kupita pa galimoto koyambirira adani ogwira ntchito ku office kwawo kwa Achilima adanena kuti
amafuna apite kumeneku pa galimoto kenako akuti adasintha maganizo cham'ma 7 madzulo ndimene akuti adauza Sikwese amene ndithu ali Dr. Sikwese yes adauza bambo Sikwese kuti yayi ndipita kumaliro kuja koma tapanga ndongosolo ndipite pa ndege ndiye ndimene no bambo Sikwese ngati PS mu office ya Vice President Achilima ndimene adayimbira phone ku MDF ndiyesa kwa amejeno kwa kupanga request kuti yayi timapemphako transport ndege a Vice President afuna apite kumaliro kwa bambo Kasambala ndiye amejeno adayankhula onena kuti ndegeyo yatengedwa ili kuhayala mukufesesa ndege imene idalipoyo imene idapita ku Mzuzu tonse tusili mkazi wotaziwaso kuchokera mu report lomweli akuti ndege ija amene adachita hayala adali nzawo wa bambo Kasambala akuti yayi bambo Kasambala kunkhata benkutali anyamuleni mwa ulemu wawo anyamule pa ndege apite ku muzikowa kumene akwagona au kapuma ndiye nzawo ndiye manalipira MDF kuwalipira kuti yayi tigwise nawo ntchito ndege imene idali hayala ndi adanyamula maliro aja kupita kuti ku Mzuzu ku Mzuzu kuja ndi mmene sopano MDF Jeno adayimbirano anyamata awo kuti yayi a Vice President afuna koso transport komano akuti adawauza kuti ndegeyi ili kuhayala ndipo talipidwa koma poti mukupita komweko mwina ngati mungathe lankhulanikoni ndi akubanja ndi amene achita hayala mwina ngati angathe kuvomera kuti ayipange chani release kuti akhoza kupasani koni idzatenge a Vice President ipite nawo kuti ku Mzuzu kumene akalumikize pa galimoto kumanka kuti kumanka kunkhatabe kuti akayike nawo chani maliro ngati ndithu idayenda choncho naya kuti amene adafunsa kuti agwise ntchito ndege adali ndithu a Vice President kudzera kwa PS wawo Dr. Sikwese kuti yayi ndipemphereni ndege ku MDF ndigwise ntchito ndipite kumaliro panali nkhani ina yokhudza kudzadza kwa ndegeyi moti Richard Chibwendo Banda amene adasankhidwa nawo kuti apite nawo kumaliroko zimamveka kuti ankene okhala nawo mu ndegeyi koma zidakadika chidachitika ndi chani ndizoona Deus nkhani imeneyi anthuso akhala kuyikamba kwambiri ndipo ripoti Deus yapereka mayankho ku mafunso ambiri amene Amalawi adali nawo kunena kuti anthu amanena kuti yayi achimwendo adawauza ndani kuti ndegeyo yazaza adaziwa bwanji adayankhatu bambo Lucky Sikwese Dr. Lucky Sikwese PS mu office ya Achilima anena kuti yayi ineyo ndine amene ndidawuza achimwendo kuti ndegeyi malo mulibe chifukwa chakuti malo amene adalipowo amene timanena kuti malo adzadza ine sindimadziwa zokuti mayi Chilima komanso officer wawo wa security sapita ndi mmene ndidawuza achimwendo nena kuti malo mulibe mu ndegemo ndimatanthauza kuti malo amene amayenera kukwera iwowo ndi malo amene amayenera kukhalamo mayi Chilima komanso officer wawo wa security so malo amenewo ndi amene ndinena kuti malo mulibe mwamvesesa uthenga wake unandithu umenewo dongosolo lakanyamukidwe idakhala bwanji kukiya malingana ndi mmene ripoti idafotokozera ndizoona Deus sinena kuti mukakamba zimene ripoti ikufotokoza ikunena kuti kanyamukidwe ka kukiya chifukwa chidachitika ndi chakuti ndege ija itatenga thupi la malemu Akasambala idakagona ndege ija ku bwalo la ndege la ku Mzuzu pa chiwanja apa ndege ija idagona kumene kucha ndipo asilikali ankhondo adayilondera apolisiso adayilondera mapiloti kapena kuti amene amaulusa ndegeyo adakapeza malo ogona ku Mzuzu konko adagona koma akuti wina wakuzomba ndiye saka yakwea wingi kuzomba kayakwea besi ndiye madayimba foni kuwadziwisa makosana aja kuti kumeneko mama wa munyamuke ndegeyo ifunika ibwere ku Lilongwe izanyamule a Vice President ndipo makosana aja mama wadi adakonzeka adanyamuka nayenda njira yomwe amayenda nthawi zonse kufika kuti kukiya ku Lilongwe kuzatenga Vice President mamawa ndipo dadapeza Vice President kukiya ku Lilongwe adanyamulana manyamukidwe Deus mmene umboni waperekedwera malingana ndi ripoti aunena kuti zikukhala ngati malingana ndi mmene amafotokozera akukiya akuti makosana amene amaulusa ndegeyi sadafunse kuti kodi kunjaku nyengo ili bwanji mwamvesesa sadafunse kuti kunjaku nyengo ili bwanji kuphatikizapo manyamukidwe adzulo amene ndimafuna tilumikize palipo ndi umboni amene anapereka ku banja la Akasambala amene adagwisa ntchito dziko lake kuti mmene anayenda
mena madutsa muchikongawa malinga ndi ripoti yes anati bwanji akwakasambala nkhani itu ndiyolumikizana bwinobwino chifukwa chonena kuti mukati musokerere ndi kulumikiza maumboniwa muimva kuti nkhani ikukamba chinthu chimodzi ndi makamba ka Deus za kubwera kwa ndege kuchoka ku Mzuzu kubwerera itasiya maliro inabwerera kukiya kuzatenga a vice president itafika kumene kuja manyamukidwe amene aperekera umboni akukiya kuti ifetu mapilotiwa sadatifunse kuti tiyapase amati folder mu Chingerezi nanga ife Chingerezi ya folder tuchiziwa tachiziwira mu report akuti sada apase folder ayo ndimene imakhala ndi information yonse kuti kodi kuli dzuwa kuli mphepo nanga mphepo ikomba mbali iti muuluke chotani muyende njira iti akuti zimenezo mapilotiwa sadafunse adango nyamuka komanso akuti china chimene chinachitika nchakuti mapilotiwa adasintha njira imene ndegeyi imayenda nthawi zonse ikamapita ku Mzuzu adayita kunena kuti adagwirisa ntchito West 601 mupesa akuti adagwirisa ntchito W601 I should believe that W should be West I'm just thinking komano unena kuti adagwirisa ntchito W601 ngati njira imene adachokera kukiya kumapita ku Mzuzu ndiyeno akuti ali mu njira ndi pameneno aku air traffic control kukiya kulilongwe adawauza kuwauza kuti kodi mukuziwa zokuti weather sili bwino nde makosanaja ndi adafunsa china kuti nchifukwa chani mwasintha njira nthawi zonse mmayenda njira iyi ulendo uno mwatenga njira ina ndi akuti mapilot aja adawayankha kuti tasintha chifukwa chokuti njira ya nthawi yonse sili chani sili bwino mukupesesa kutandauza kuti iwo aja kuchokera ku Mzuzu adaona kuti route ya nombo sili chani sili bwino ndi munzeru zawo mapilot aja anena kuti yayi pobwerera titanyamula vice president bwanji tisazerenso njira yomwe ija tizere njira ina ndi fusa ija Deus mwina tipumule ndimafuna ndi yake kuti tilumikize ndi umboni umene adapereka akubanja tiyambe ndi umboni umene adapereka akaza akwakasambala chabwino chizikumwambiri timwereka imatsi ekeza kunena kuti kuna ali report amakamaka umboni umene anapereka kubanja la akwakasambala zokhuza ndi nyengo ena lili adati chani akwakasambala choyambirira Deus imene kuti tilumikize nkhani iti ukamba za kuti nyengo sinali bwino tsiku limenelo malingana ndi mmene kuna alili komanso anthu ambiri adakamba ndikale kuti tsiku limene lija nyengo sinali bwino akubanja la akwakasambala motsogozedwa ndi Yesa ndi akazi awo akasambala timati mai Magi Kasambala adanena kuperekera umboni kuti ifeyo oloti kupita titanyamula maliro kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu akuti titatera ku Mzuzu ndi kunyamuka kupita ku Nkhatabe akuti pa anthu amene tidakwera ndegeyi timakambirana kuti pobwerera tisakwerenso ndegeyi mupesesa akuti zimene ndegeyi imatani imachita umboni onsewu uli waperekedwa mu report imeneyi Commission of Inquiry adakhazikisa achakwera akuti akubanjawa ndegeyi ndi yomwe adagwirisa ntchito pokasiya thupi ndi akuti ifeyo tidakambirana kuti tikayika maliro pobwerera tisakwerenso ndegeyi tiyende pasi umboni wina ulumikiza nkhani Deus kuti weather kapena kuti nyengo sidali bwino bambo Joshua Valera m'bale wawo wa Chilima mwanziwa adayenda pasi kuchoka ku Lilongwe kupita ku Nkhatabe kukaperekeza maliro arafu akuti podutsa mu Chikangawa akuti amayita kuyasa ma fog lights tsiku limene lija unandauza kuti nyengo ya muchikangawa tsiku limene lija sidali bwino so izizi zikamakambidwa ripoti mukoza kuona kuti anthu anagwira ntchito yabwino ifanye kuti mukamfunsa wina aliyense amene adapezeka ako mbali imeneyo aukambapo zona kuti tsiku limenelo nyengo sidali bwino chinthu china Deus imene wafuna kufotokoza ndi umboni umene adapereka mphunzitsi wina wapa sukulu ina yotchedwa kuti Kasangazi akuti mphunzitsi ameneyu adali panja ndegeyi adayiona ikuluka cha musimusi komanso ikuluka cha musimusi tikambapo zokuti imauluka cha musimusi itatulusa mateyala pa Chingereza amati ili configured with the landing gear out no zimenezo tikambe koma tipereke kaye umboni umene ananena mphunzitsi ameneyu akuti ndegeyi ndidayiona ikuluka musimusi ndipo ndathamanga nkalasi kukwatulusa ana anga tatiyeni mukaone ndege ikuluka chani musi ndipo ndege imatani imazungulira ndiyeno akuti mmene ndege imazunguliramu imazunguliranso cha musi itatulusa mateyala mulipotili adafusa fuso Justice Jabaa Alide mu sentence imoza kuiwerenga ndoya kuti ifeyonso umboni umene utikulandira tidafusa kuti kodi ndege ananena mchingerezi kuti why did the flight crew
Why did the flight crew configure this aircraft in such a manner as if they were approaching their destination? Mwani mafuso limenelo akuti nchifukwa chani mapiloti iwa adatulusa mateyala ngati kuti ayandikira kuti atere pamene kotera kunali kutali sikunali kodani koyandikira mukuipesa nkhanicha fakanena kuti ripoti akati a president ayiwerenga ayitulutsa aliyese ayiwerengeso mofasa ife lero timangoti tiyeserepo kuyika mchichewa komanso kufotokozera zina zimene zili mu report. I think aduso mwina pataka attempt kutenda kuti report ilo lipangidwa translate exactly mchichewa ndipo anthu ena odziwa kuwerenga awerengeso bwino mchichewa choti chimveke bwino bwino. Zona Deus china chimene mafuna ndilumikize Deus nkhani ndi choti nakuti mukazamvetsetsa za ndege ija amene nalili ndege ija kuti idalibe zipangizo za makono ndipo umboni umene udaperekedwa komanso anthu ena amene ife tikuwadziwa adakwerapo ndege imeneyi akunena kuti mapiloti amene amayendesa ndege imeneyi amanena kuti ndege ikawirikawiri kukakhala mitambo kukakhala chifunga amavutika kuti ayiwulutse chifukwa amagwirisa ntchito maso kuti ayitonso apo pali phiri apo pali nyanja apo pali sewu tiye tiziona ndege ipayo kasima wauza amayita kuti kuonesesa kuti azitani aziyang'ana now chidule ndege imene idzinena yokha approaching exactly apapa pali phiri iyankhule ndegeja mwina imazozo kuti closeness to the ground ndegeja iyankhule ndi mapiloti amazola ndege ili pafupi ndi ground tikhoza kumenya phiri tiye tikweze chani tikweze mwamba tithawe phiri komano ndi chifunga mapiloti wazikhoza kutheka sakaona bwinobwino mwina they lost direction sitikuziwa chimene chidadali chidachitika koma nkhani ndiyonena kuti tsiku limeneli kudali chifunga nyengo sinali bwino umboni wache ndi umene mothamangitsani nthawi panalinso nkhani ina imene inamveka kuti mayi Winnie Nyondo amene anali wothandizira achilima adalandira uthenga palamya kuchokera kwa mmodzi mwa anthu amene adali nawo mu ndegemo malemu Chisomo Chimanini. Ripoti linakambapo ndizona Deus ndipo nkhani ikudzifotokoza chifukwa mbuyomu mayi Winnie Nyondo adakambapo adalemba pa page pawo kuti nthawi yomwe ija amene ankati ndege yasowa ndi Winnie adalemba pa page pake kuti ineyo komatu mmodzi mwa anthu amene anali mu ndegemo Chisomo Chimanene anandilembera message kuti too much turbulence kutanthauza kuti ndege ija imasowa mtendere kutanthauza kuti imagwedera kwambiri imapanga zimene simapanga chani nthawi zonse kutanthauza kuti padali kusokonekera kwina kwache ndi zimene tifa matanthauza ndiye atayitanidwa commission of inquiry mayi Winnie Nyondo sadasinthe statement adanenetsa kuti yayi ndizoonadi kuti adatukwanidwa izi ndi zimene ndikanena zokhuza Sylvester Namiwa zija kuti ankafuna zikambidwa pagulu anthu akuona ngati munthu amatukwanidwa kumbali ndiye nokulira kanati umboni aziperekera pagulu anyway zimenezo tisiye kumbali ndimafuna ndibwereze kunena kuti Deus ndizoona Winnie Nyondo amene anali assistant wa achilima mu office mwawo wa media amayenda naye kuna kulikonse adanenadi kuti ndizoona Chisomo Chimaneni amene anali ngati ADC kaya mmodzi wa chitetezo wa achilima adamulembera message ali mu ndege momuja kuti mu ndege munomo simuli bwino kunjaku weather sili bwino ndege ikuvutika kuti tani ndege iuluke ndipo akuti Chisomo adamulembera kuti too much turbulence adamufunsa ma-commissioners iwa kuti iweyo udayankha kuti chani ndiye wina anena kuti ndidangoyankha kuti pepani mwapang'anija adinayankha kuti pepani koma message yanga ya pepani idachonga kamozi sidachonge kawiri kutanthauza kuti message iyo Chisomo sinapezi sindikuziwa conclusion yake ndi chani koma ndimafuna ndibwereze ndilumikizenso nkhani yomwe ndi chimodzimodzi Dr. Lucky Sikwese atadziwa atauzidwa zokuti ndege ija ikuvutika yakumana ndi turbulence ikuluka movutika Sikwese adaperekera umboni ngati PS amene anabuka ndege ku MDF kuti achilima akwere bambo Sikwese akuti ndalembera achilima message mu ndegemo ine ndili ku office ndalembera achilima message kuti bwana mwina mwake ingobwererani kuti kulilongwe akuti message imene yonso zikuoneka kuti idangochonga kamozi achilimaso sidatani sidapezi umenewo ndi wina mwa umboni umene anthu amene adali pafupi adayankhulana ndi achilima mu mphindi zimene zija adapereka ku commission of inquiry mu 5 minutes imene yatsala ndege yasowa
kusaka kwambika chidachika nchani malingana ndi ripoti ili Deus mwachidule kwambiri. Yes, tikoza unena kuti kusaka kudachitika adayesera kuti afufuze malo angapo adapita kuti kandi kuchitipa ngati usalunkhatabe adapita kulikoma adafusa maiko oyandikana nawo kuti mina ndege ija upeza yasowa mina idakatera kuti kumeneko koma akuti ayi ndithu anthu adawayankha kuti kumenekonso sidatere kenako ndege ija khalekhaleni a president adziwitsidwa a president adatuma anthu adatuma nduna ya zaumoyo Maikhumbize Kandodo Chiponda kuti atumize uthenga kwa Mayi Chilima kuti adziwe zoti ndege imene adakwera bambo aku nyumba yatani yasowa ndipo uthenga umene udapita uthenga the president kapena kuti Dr. Chakwera adayankhulana ndi MDF commander kuwauza kuti muonesetse muyambe kusaka ndipo mundipase ripoti mwamsangasanga ulendo wanga umene mayenera kupita ku Bahamas ndaukhansula sindipita timve kuti kodi zachitika ndi chani komanso zitha motani. Achakwera sadapite ku Bahamas adadikirira kenako nthawi yomwe ija MDF masoja adapita kuyamba kusaka apolisi adayamba kusaka mwina nkhani nkumanena kuti funso limene anthu amakhala nalo ndi chifukwa chani apolisi adasiya kusaka ndege ija pamene ndege sidapezeke a vice president asiya sakupezeka chimene chachitika nchani anthu ambiri amati nchifukwa chani mudasiya kusaka Bambo Richard Luhanga amene ali commissioner ndiye wa polisi wamkulu wa polisi kumpoto adanena kuti choyamba kusaka kuja kudavuta chifukwa chona kuti anthu amatipasa information yolakwika 1 pa Facebook 2 pa social media ena amanena kuti ife tayiona kumanzere ena amati tayiona kumanja ena akuti tayiona kumbuyo ena akuti tayiona kutsogolo ndipo dalibe zipangizo za ukadaulo zimene zikanathandizira kuti alunjike ndi chindunji kuti kodi mbali yoyenera kupita ndi iti 2 umboni umene umaperekedwa pakamwa ndi anthu akuderako ena amati yayi tayiona inapita uku iyayi tayiona inapita uku iyayi tayiona ndi akuti zimenezi zidapangitsa kuti ataye nthawi ndi kumayisaka ndegeyi malo olakwika kumene ndegeyi kudalibe chachiwiri akuti nyengo sidali bwino nyengo idali kukuzizira kwambiri asilikali awo apolisi adalibe zovala zabwinobwino zoziyenereza amachita risk kapena kuti adali pa chiopsezo chodwala chibayo komanso matenda ena amene akanabwera kamba kakuzizira kwambiri komanso kusowa zovala zoyenerera zimene zikanatha kuwathandizira kuti athe kusakasaka ndege ija koma was that really a good excuse? Asala yanu Deus ndionena kuti Bambo Luhanga ananena umene adapereka komanso umene adapereka IMDF anena kuti angakhale apolisi adasiya kusaka apolisi amapereka ma orders komanso ma instructions kwa apolisi awo ife amilitary sidasiye kusaka akuti asilikali ankhondo pajatu pali kusiyana asilikali ankhondo ndi ena ndiye kuli apolisi achitetezo cha dziko ndi awa apolisiwa ndi amene adasiya kusaka koma asilikali ankhondo popeza ndege idali yawo amene amaulusawa Bambo Sambalopa mayi amaulusa aja injiniya analimo uja ndege ija ndi yawo udali udindo wawo akuti asilikali sadasiye kusaka adasakabe usiku mpaka na mwacha kwambiri matupi atapezeka pa 11 June yes zitakhala bwanji mwasakasaka Deus tikozonena kuti matupi aja atapezeka adanyamulidwa kumene kuja adatengedwa pa ndege za ku Zambia ndiye ndege ziwiri ndege zija zidayima tichule family anthu akhoza mafusabe ndege zija zidabwera empute kupita ku Chikangawa komano zimadziwa zokuti tikanyamula matupi ndiye matupi aja ali ndi sikelo kapena kuti ali ndi weight ndiye akuti zili munjira zidataya mafuta ena zidachosa mafuta ena kuti achite accommodate asungire weight yonyamulira chani matupi aja zonse zili mu report ndege ziyazachokera ku Zambia ndiye adagwesa mafuta ena ndi kukanyamula matupi aja fana zazo kuti tikanyamula mafuta ndi kunyamulanso matupi aja ndege ziyazilemeda chani zilemedwa kwambiri ndiye pobwerera atanyamula matupi zidayima ndege zija ukasungu fana ena amasana mode tinazoona zidayima kwakuti zimapanga chani explanation imene makosana ku Zambia adanena akuti ndegezi zidali ni mafuta ambiri ndiye tidachosa mafuta ena kuti tipitilire tikanyamule matupi aja ku Chikangawa titanyamula matupi ku Chikangawa tidayima mukasungu tidabwezeresa chani mafuta popeza padali chani pafupi ndiye adanyamula mawa moti akatere ku airbase
timati kuchani ku airwing uku anena kuti kumene kuja foti kulali kuli mdima mukumbukira kulali mdima siku manager kumene kuja kulibeko magesi ndi adasintha maganizo kuti tiyeni tikangotera kukiya ndifake munaona president ndi nduna zawo komanso anthu ena onse akubanja adakalandira kuti kumene kuja matupena anagwidwa kumotchala asanapimidwe ndizoona Deus aure zimene zidasokoneza dokotala opima matupiwa nkhani imeneyo Deus ndimafuna ndigwire ponena kuti boma lilanena kuti matupiwa asanayikidwe m'manda bwanji apimidwe chifukwa anthu ena amakamba kuti yayi mwina adaomberedwa adakhapidwa adakhulukuzidwa ndiye boma linena kuti yayi akubanja pezani madokotala akumtima kwanu amene mmaziwana nawo akapime matupiwa ndicho ulinga chakuti tidziwe chenicheni chimene chachosa miyoyo ya anthuwa ndi adapeza Dr. Kamiza ndi mayi ena amene adakachita ndithu postmortem adakachita kafukufuku wa matupiwa ndipo thupi la Achilima malemu Achilima adalisunga kwa lokha matupi ena 8 adayika kumodzi kuwanengo thupi la Achilima lokha akuti monga amene adanenera asilikali anena kuti ayi a vice president okha akayikidwe kumochale ya okha kuti kumene kuziyayitika dongosola chani labwinobwino ndi adayika kumene kuja ndipo abale awo bambo Ben Chilima adali mmodzi mwa achibale amene adakachitira umboni kuunguzanso kwa thupi lawo ndipo madokotala anena kuti tidapasa mpata akubanja kuti akubanja wakuti ndiye adabereka checklist akuti mutiyang'anire mabala amfuti mutiyang'anire mabala akukhapidwa mutiyang'anire mabala akukhukhuluzidwa ndi adena kuti ayi bwerani thupi ndili akuti akubanja pokuthapa zonse adakhutira kuti mabala amfuti sadapezeke pa thupi la Achilima mabala obayidwa okhapidwa sadapezeke pa thupi la Achilima mabala amene adavulala Achilima ndoonesa kuti kudali kuvulala kamba ka chinthu chimene chimathamanga chimene chidaomba china chake kutanthauza kuti zidali consistent zidagwirizana ndi kunena kuti ndege ija ikugwa ndi pamene adavulala tichereze program yathu ya lero yakanimverere kutsendera kwake la report pachimene chidachititsa ngozi in 30 seconds. Yes, ndikoza onena kuti choyambirira tiathokoze bambo Jaba Alide ndi timu yawo to an extent Deus kapena kuti pofika ndime ina ripoti itangotuluka ndaona amalawi ena amba kuvomereza kuti iyi idali ngozi angakhale ena abe pa zifukwa zawo popeza Bible limanena kuti people will develop itching ears azafuna kumva zimene wakudani akufuna koma tiathokoze bambo Jaba Alide ndi timu yawo imene ndithu anakhala pasi atayikidwa pamodzi ndi a president kuti mugwire ntchito imene yofufuza tiathokoze chidule yes report la tinje pachimene chidachititsa ngozi report conclusively ndipo simunatifunse bwino ripoti ili mwamvemvemve mosazera kumbali mosapatuka mosakayika laneneratu kuti ngozi idachitika chifukwa cha weather kapena kuti nyengo sidali bwino komanso kulakwitsa kumene kudalakwitsidwa ndi anthu zimenezi ndithu akambamo kuti zikuoneka kuti panali ma human factors komanso environmental factors ripoti yaneneratu mosapeneka mosazera mbali mwachindunji zifukwa zimenezo zimene zidachititsa kuti ngozi Share. Allowing cameras. Right.